Den e reunion públiko aki, mi por bisa ku nos a trese nos punto di bista padilanti komo frakshon i tambe komo kandidatonan individual i di nos banda nos a proponé por medio di un moshon pa e lei di screening aki no konta solamente promé ku e kandidat minister bira minister, pero pa sigui hasié tambe durante dje periodo ku e persona ta minister. I esei ta nifiká por ehèmpel kada dos aña. Pakiko? Pasobra nos a wak den pasado ku tabata tin Kandidaat ministers ka bira minister a pasa e screening, a pas'el e bo por bisa bon y despues na caminda nan haya nan mes tog den problemanan cu acusacionnan penal, cual ta nifica cu si pa cualkier motibo nan lo a haci cosnan robes, si acaso ta tin e screening aki dor di institutonan, instancianan cu ta respeta y cu tin experticio pa haci e trabou aki na caminda, anto esey por a nifica cu den un periodo matrempan sea Nan a wòrdu atvertí pa kosnan ku no ta bai korekto i lo por korigí òf nan lo a kometé kosnan robes pa kual lo por tin un kastigo penal si akaso esei ta asina. P'esei nos ta esei hopi importante. Historia mustra esei. I n'e momentonan aki tambe m'a trese padilanti ku e artíkulo uno dje lei. Mi no ta di akuerdo kuné manera ke ta awor aki. Mi ta kere ke mester keda uno kaminda ku henter e famia ta pasa dor di un screening pa evitá juist e tipo di problemanan di friends and family ku nos ta wak awor aki. Bon, semper bo por ta tin e fenomeno aki un bia mas ku otro ku diferente minister òf no, pero loke ta pasando awor aki ta ku bo ta mira mas tanto ku ta konosirnan, primo, omo, famianan etc. Ta drenta sierto funshonnan te ku m'a wak resientemente potret di un aktual minister ku komo Kuater di nan komo ruman den un reunion. Riba su mes, mi no ta diskutiendo si kada un ta profeshonal òf nò. Loke sí mi ta diskutí ta ku juist esei ta netamente e punto ku tin den e lei pa prevení conflict of interest. Si awor aki bo tin un minister di kual su kasá tin ku hala un banda òf a hala un banda pa su partner por bira minister, awor aki bo tin kuater ruman den un reunion, bo tin kasánan na birou, anto esei sí por. Dus e no ta algu ku nos bisa lo bo ke. Promové, porque evitá ku bo ta haña situashonnan kaminda ku un solo famia ta dirigiendo un pais. I den e kaso akinan den e tempu ku nos ta biba, nos ta wak e krítikanan den kampaña hopi ta e famianan i hendenan ka trese punto aki padilanti ku nan ta haña ku ta algu ku mester stòp. I awor aki nos ta wak e lei aki, manera ke ta presentá awoki, ta screen e kandidat minister i su partner, eventualmente yu i nan partner, te nan. Dus e no ta bai p'e situashon ku tin awor aki Entre otro den Kokolishi i den mas boards, kaminda ku bo ta haña sierto famianan ubiká stratégikamente den sierto funshonnan i asta riba un potrèt bo por a wak aktualmente kuater ruman ta reuní, kada un ku diferente pèchi i asta tin di nan ku tin mas pèchi dependé unda e bai. Anto esei ta e puntonan ku bo tin ku evitá.